Kei le Pathian hepina tawh tuni a thawkitna ni, ni lopi tak mai ah mipite haw chiakhawm in kikhopkhawmnate haw nei theilo leng le, kum dang hun dang ah chate nikhua tia i la mat sek uh ahi. Tu chung ah hin mipite chiakhawm thei talo le hinle Pathian thu a kipawlkhawmna imna mun mun ah nei ding ti ahi ziakin a hung kiguanggal a, Pathian thu genkhawm ding i hi ziak un Pathian kiang ah panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumkhawtuang gehen meidil zuan ah ka chia zing lai un lei hepi ma ma zing a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw lei ngaidam piak a, gehen meidil pat in lei hukdam a, nangma kiang vangam tung dingin lei tandok ta, la min lopi chu a hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Kum dang ah chun tunite haw hi chate nikhua, Children's Day ti in program ka la mang sek ua, naupangte haw thilpiakte haw le pia in leh tam thei pente haw ka la taikhawm sek ua, hilele ka chênnau gam khawvel natnate haw ziakin ka hung taikhawm thei ta pua a, himaleh le ka umna mun mun ua la thu la la kipawlkhawmna ka nei theina ding un ti in nangma chanchinpha thu thiangthote genkhawm kit dingin ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, control inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha dingte haw zosia'n, ngaithatute haw zosia'n le la thutak chu ahi bang tak ah hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in nangma panpina ka don kit bawk uh ahi. Naupangte haw a diak tak mai kei uh Christian Fellowship ah kiminvawte haw, nangma'n a umna mun mun ua holimpi a, nangma nai sêm ah hinkhua mat theina ding ua nu leh pa ahiloleh ka thugente haw nangma'n ei malsawm piak dingin leh ei matchâk piak dingin nangma ka chial kit bawk uh ahi. Ka Lalpau Jesu Khrista khawvel a len lai un nungzuite haw'n naupangte haw a kiang ah, la kiang ah hung ding a la phal lo lai u, naupangte haw ka kiang hung un, a hung ding uh zada ki un la ti kha, naupangte la hepi a la ngaisak ahi ti ka he ua. Zia chu tulai ah kei uh naupangte haw'n le ka het u, nangma ngainat leh nangma ngaisak tâk, nangma malsawmna chang tâk ding leh chang pha ding ah nangma nai hinkhua mang thei ding nang in amau pui intin, nangma mapuina doi um tak mai chu ka hung don kit bawk uh ahi. Nangma thu thiangtho gen ding ka hi ua, ka mimal mal u, ngaithatute haw zosia ka poimaw dan dungzui ua nangma'n la thu in ei holimpi intin, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 18na châng 1 ah kipat hin châng 7 tiang hung sim ing ka tin. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 18 châng 1 ah kipat a châng 7 tiang hung sim ing ka. Zia lai tak ah chun nungzuite chu Jesu kiang in a hung un, Van gam ah kua a lopi pen diam? ti'n a dong un. Jesu'n naupang neucha khat a kiang in a ko a, a lak un a dinsak a, Titak zet in ka hil la hiu, la lung uh la hun hei ua, naupangte gual ah la um lo ua leh van gam ah lût pua'n lau. Kuale zia naupang gual ah kingainiam tapo chu, zia mi chu van gam ah a lopi pen hung hi ding ahi. Kuale zia tawhbang naupang hi keima min ah a la lop chun keima ei lop hi ding ahi. Himaleh kuale zia tawhbang mi neu keima ei gingte lak ah pakhat cha hile kipuksak chu, a ngawng in buhêkna suang kikhai hen la, tuisuagiat thuk tak ah kisep lût leh ama â dingin phazaw'n a. Puknate ziakin khawvel chung a gik hi. Puknate vang a um lo theilo ahi; himaleh pukna hun umsak sekte chu a chung uh a gik hi. Bung 19na le hung sim ing ka. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 19na, châng 13 leh 14 hung sim ing ka. A chung ua khut a ngak a, a pauchap piak dingin naupangte a hun pui un. Ziate chu a nungzuite'n a la gai tau a. Himaleh Jesu'n a het phat in, Naupangte kha ka kiang in hung sak unla, a la zada kiu in, van gam chu zia tawhbang mite â ding chu ahi ngal in, a ti. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. I thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, van gam ah lopi pen hung hi ding, ti hi I thupi ding un koi hitin uh, Children's Day, naupangte ni, chate ni khu ti ahi. Zia na chun i thupi ding uh ka doi chu van gam ah lopi pen hung hi ding ti hi ahi. Khawvel mi hi, mihingte lungthim ah hin i ngaitua ahileh, mihingte'n a doi pen, a ut pen uh chu bang ahi diam i ti ahileh, lopi, thupi ding. A lopi hi ding, a thupi khat hi ding ti chu mite lunggel ahi. Khawvel mihingte bep hilo in i ngaitua ahileh, thagau lam ah mite lunggel ah chun le, van gam ah chun kua a lopi pen diam ti hi ngaituana'n a nei pha nalai uh ahi. Jesu nungzuite nangawn inle zia lungthim chu a la nei uh ahi. Khawvel hi henla, van gam hi ziang leh le, a lopi pen ding chu Pathian ahi. Van gam ah le khawvel ah le a lopi pen ding chu Pathian ahi. Pathian in a lopi ah a guatte sâng ah, Pathian in lopi ah a guatte sâng ah lopi zaw um theilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia na chun tuni chate nikhua hin Bible in ei genna hin, van gam ah lopi pen ding chu naupangte gual ah umte a ti ahi. Zia naupangte gual ah umte a tina ah hin, amau hi bang i ti diam, Adam ah kipat a gitlona khan a mat phâk lo ahiloleh zia kha a chang phâk lo tina ahi diak pua. Ahinla amau haw hi gitlona ahi ti, bang i ti diam ah, gitlona ahi ti hesa sa va bawl sekte leh, ahiloleh gitlona bawl ding ah plan ti chu, gitlona bawl ding kisingsakna nei ah va bawl sekte haw tawh zia naupangte haw gitlona chu a kibang ah vaihawm piak ti um theilo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Naupangte gual ah um ding, naupangte gual ah um ding a ti a hin, naupangte hin ipgûk a nei bêk set pua a. Chuleh chalâk ti haw hile a nei pua a. Nêkgûk châkgûk ti haw le amau ah chun a um lo ahi. Tulai naupang i ti khenkhat chu um ta le le, thiang tak ah chu nausen ahiloleh bang hem ti tiang haw khun zia lungthim chu neilo mawngmawng ahiu ti i het ngen chang ahi. Naupangte kingainiamna chu bang ahi em i ti leh, mi lak ah kha a changkâng pen ahiloleh a thupi pen va hi guat sesena lungthim kha le a nei sese pua a, a hotu pen va hi ziang kha le a tup tinten diak lo ahi ti i he thei uh ahi. Min bang ngaidan a nei dia aw, min bangtin ei gel dia aw ti haw le a buaipi vak pua a, amau haw chun a lungthim uh thiang tak mai in a um u. Tunin zia gual deu ah chu eihaw le lungthim thiang tak ah, bang i ti diam, midang in bang gual in ei gel diam, midang in bang gual in ei gen diam, a ngai diam uh ti haw le buaipi lo ah, Lalpa taksanna ngah ah, ama muang ah ama taksang dingin Pathian in i Bible châng simnau pat chun naupangte kipat in zil dingin ei doisak ahi. Mi tamtak maite haw chu, thugentu tamtak maite haw chu, ama thugenna a va kikhop mai ding chu min bang ngaidan a nei dia aw, amau biakin a va kikhop mai ding chu, ama thugen vak ngai mai ding chu min bang ngaidan a nei, ei nei dia aw ti haw vel buaipina ziakin Pathian thu tamtak mai a don ding uh dong kha lo le mi a um thei ahi. Zia chu naupangte gual ahi puau ti chu a kichian ahi. Zia chu um lo dingin Bible hin ei zilsak ahi. I Bible châng simnau ah chun i Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai thu ahi. Naupangte haw chu aman a hepi ma ma zing ah chun a ngaisak ma ma zing ahi ti le i vak mu thei ahi. I Bible châng simnau in a gen chu Jesu Khrista'n naupangte chu a ngaisak ma ma zing a, a hepi ma ma zing ahi ti i vak mu thei ahi. Jesu nungzuite chun van gam ah kua hi a lopi pen diam ti i Lalpa Jesu Khrista a va dot lai u chun, i Lalpa Jesu'n naupangte gual ah um a ti sese ahi. Ziate chu van gam ah lopi pen, thupi pen ding ahiu ahi ti i Bible chun ei genpiak ahi. Naupangte gual ah um ei vak ti piakna chun vak vêl sut kit zel le hin amaute haw hi sapte'n innocent a ti ua, lungthim thiang ahiu ahi. Lungthim thiang ahiu ahi. Naupangte haw chun van gam ah lopi pen hi theina ding ah chun sepdaw, bawldaw bangma a neilo uh ahi. Ahinla lungthim thiang ahi ziak un Pathian hepina jal ah chun Pathian in amau haw chu a lopi pen dingin a guat ahi mai ahi ti i mu thei ahi. Naupangte vangphatna zia chu ahi. Zia lungthim thiang ahina pen uh kha a enkoltute, nu leh pa, ute haw ahiloleh school a teacherte haw'n le zia naupangte lungthim thiang hina kha sukbuak thei, suknitsak thei ahi. Zia chu ahilo a lungthim thiang tak ah Khrista a kinga Pathian muang ngam ah maw, zia ding ah chu zilsak ah zia neisak chu i Bible in a doi pen, Pathian in a doi pen chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni a hin pitingte haw hinle van gam ah lopi pen hi theina ding ah chun bangma sepdaw thei, bawldaw thei i nei pua a. Hilele Pathian in a hepina ziak ah chun zia van gam lut theina kot chu ei hon piak ta. Zia van gam lut theina kot ei hon piak bep chu hilo in, naupangte haw gual ah lungthim thiang tak ah ama a kingak ziangna ah khan van gam ah lopi pen hi theina lampi chu ei siam piak ta hi ti i mu thei kit ahi. Bung 19na, Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 19na, châng 13 leh 14 i simna ah chun, i Lalpa Jesu Khrista'n naupangte a ngaisak ma ma. Nu leh pate haw'n le a chate haw naupangte chu Jesu'n a khut a ngak, a luchang ua khut a ngak piak, a pauchap piak dingin a pui u. Zia lai chun nungzuite'n a la gai u. Himaleh Jesu'n a ko. Zia chun naupangte chung ah khut nga in a pauchap piak ahi. Naupangte chu Pathian in a hepi ma ma ziang a, a lungsiat a, Jesu Khrista'n a lungsiat a, a ngaisak ma ma, a khawksak ma ma ziang ahi. Ziaziak ah chun i chateu haw Jesu Khrista'n a ngainat dan, a lungsiat dan, a khawtua dan, a ngaisak dante haw hi nu leh pate haw ahiloleh a dontute haw hin i hetsak uh chu poimaw ma ma ziang ahi. Lungthim thiang tak ah ama Jesu Khrista a hepi ua, a ngainat u, a lungsiat ding uh umsak ding chu nu leh pa'n mawpuakna lian tak mai i nei uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n naupangte haw a maljawl ahi ti i mu ahi. Tuni'n va kingaitua hitiu, naupangte le pitingte le va kingaitua hitiu. Hoi tak mun in bang gual in hinkhua i mang uh em? Hoi tak mun in bang gual in hinkhua i mang uh em? Jesu'n ei malsawm phâk ding, ei maljawl phâk dingin hinkhua i mang uh em? Jesu'n i chung ua khut a ngat ah malsawmna ei dot piak phâk dingin i hinkhua i mang un, zia ama kiang chun i um zing nau em? Jesu'n a maljawl tâk ding hinkhua lunggel i nei nau em? Suapite, i chateu haw, i naudotteu haw, i thugen uh mang lo leu le i umchan uh zui ahiu. Ziak ah chun naupang lungthim thiang, Pathian in a ngaisâng ma ma, van gam nangawn ah a lopi pen ding ah a guatte haw, a la gente haw hi nang leh kei ziak ah a siat ding lau um ahi. Naupangte haw, Pathian in a lungsiatnate haw i hetsak ua, Jesu Khrista'n ama kiang ah mite'n a delmang guat lai ua leh a ko ham ham, a lungsiat dan, a ngainat dan, a ngaisak dan kha a neu ua pat i zilsak ding chu poimaw ma ma zing ahi. Naupangte haw'n le, aw, kei hi Jesu'n ei ngaisak a, Jesu'n ei hepi ahi ti chu a het ding chu poimaw ma ma zing ahi. Zia hetsakna ding ah chun nang leh kei in mawpuakna lian tak mai i nei ahi, i nei ahi. Naupangte haw gual ah lungthim thiang nei ding chu Pathian in ei doisak ahi. Van gam ah lopi pen i hung hi theina ding un, Eima mimal chiat ki en chian hitin uh. Eima mimal chiat kisiam thak hitin uh. Tichun, i Bible in van gam ah mi lopi pen a ti naupangte gual ah i um ding uh chu a doi um ma ma zing. Zia chu Pathian in le a ngâk la pen, tuni hinna ziak pen le zia kha hi thei ahi ti he in, leh i chate le zia chu hetsak in, zilsak in, eima le zia ding chun i kisiam ding ahi. Eima chiat i ki et chian ah, eima chiat i kisiam thak theina ding un Pathian in a thu tawmcha i gen thâk uh chu i poimaw dan dungzui chiat un ei malsawmpiak ta hen la. Chan chun hung gen ing ka tin, hotute haw hung ko ing ka tin, hotute haw'n Pathian chawihoina la khat hung sakhawm ing ka tin uh. I sak zaw tak chuleh upa'n pauchapna ei neipiak intin, zia chu tu zingkal ah Pathian thu i kipawlkhawmnau hung hi mai ding ahi. Hotute haw hung unlang, Pathian chawihoina la khat vak sakhawm hitiu. Jesu'n naupangte a hepi, lungthim hepina'n a dim. Sun le zan in a veng zing sek, a lalchutpha pat kit. Jesu'n ei hepi ti ka he, ama a hetsak ka hi. Jesu'n ei hepi ti ka kipak, ama chun ei tan ahi. Ka kipakna pen lei dot le, Khrist kei â ding a thi tai. Bible thu chun le ei hil hi, naupangte haw hung ta un. Jesu'n ei hepi ti ka he, ama a hetsak ka hi. Jesu'n ei hepi ti ka kipak, ama chun ei tan ahi. Jesu'n naupang nina a he, a lalchutpha a pat kit. Hung ta ve un, vak hi ti ve, van gam paipu lengte tawh. Jesu'n ei hepi ti ka he, ama a hetsak ka hi. Jesu'n ei hepi ka kipak, ama chun ei tan ahi. Ka kipâk e ka Pa leh ka Pathian, la chate â ding Lalpa nangma'n tuni nikhua kipâk um tak mai na thaw kit ni lopi tak mai. Zia ta chu kiton a Lalpa la chate'n kum dang ka la mat sek uh chate nikhua tin Lalpa ka la mang sek ui. Ziate hun chu Lalpa ka leng tun chate naute tawh Lalpa la biakbûk kikhawm theilo maleh unle, la chanchinpha genna'n Lalpa Khristian lawi upate'n mang thei ka um nâk lai ziak un kipâk in la kiang kipâk thu ka hun tun ahi. Tuni hun a Lalpa la chanchinpha hung gen ka pastor pau ngei le Lalpa nangma'n taksa damna le sialna la pe to zel ei ti ka het ziakin kipâk in la kiang kipâk thu ka hun tun ahi. A lungthim la ngaituanate Lalpa nangma'n hun mangcha zing la, Thagau Thiangtho dinpi zing dingin la panpina lungsiatna leh ka hun dot piak kit nuam ahi. Christian Fellowship a lawi upa cheng cheng Lalpa tuni hin Lalpa la pâk lâk ka hun sau a, la chanchinphate ka hun ngaithau a. Zia ka ngaithâkteu Lalpa aw, ka leng tawh kei a leh Lalpa, tichun la chate â ding zosia Lalpa, la hepina thute hethiam thei dingin ka mitin thinlung Lalpa nangma'n thu hun gen dingin la lungsiatna la hepina ka hun don ahi. Ka hun u Lalpa, a bul a pat a tawp in ka mau lei pui a hun chai thei ka um tâk ziak un la kiang kipâk thu gen in, la panpina ngai in gilo ka um lai uh Kalvari thisan ei tantu ka Lalpa leh ei tanpa Jesu Khrista min in ka hun ngen ahi. Amen.